Bilonia bwkhasteni bisingo khopjak Rajnagar blockni Munai Pathor kamini bolong bisingo huijak khlaiwi 4000 ni slai phano kwbang gaja buphang eba siddhi buphang kaijakno tini nosto khlaikha kaisa tang bwtang naharmani bisingtwi khlaiwi Rajnagarni PR thanani police tei BSF tei bolong bedekni adongrok tei swkangni salo amtwi kheno o bwkhaste rogo eba o amchai rogo amtwi khe no tang bwtang naharjagwi tongnai hinwi ganjani sakao hinwi sawi khwnarikha khoroksa police ni adong. Kado, kado. সকালে আমরা পিআর বাড়ি থানা স্টাফ, বিএসএফ এবং ফরেস্টের যৌথ উদ্যোগে মনাই পাথর গ্রামে এই গভীর জঙ্গলে যে ফরেস্ট ল্যান্ডের মধ্যে প্রায় 4000 গাঁজা গাছ ধ্বংস করি। আমাদের কাছে ইনফরমেশন ছিল যে জঙ্গলের ভিতরে গাঁজা গাছ লাগানো আছে। তো এই মোতাবেক আজকে আমরা সকালবেলা অভিযান চালাই, তাতে প্রায় 4000 গাঁজা গাছ আমরা ধ্বংস করি, যেটা পিআর বাড়ি থানার অন্তর্গত ছিল। আগামী দিনেও আমরা এই সমস্ত, মানে, এই গাঁজা ধ্বংসের কর্মসূচি জারি রাখব। ধন্যবাদ।